Oke, hai teman-teman semua, saya Ayu dari Project Teknologi Pandang. Sekarang saya mau bahas tentang fungsi dan arsitektur dari hypervisor. Yang kedua, bagaimana pembuatan dan penambahan dari Linux container dan KVM. Oke, kita masuk ke yang pertama, ada fungsi dari hypervisor. Yang pertama sebagai jembatan. Hypervisor ini menjembatani antara si host atau hardware ke bentuk virtual, makanya saya sebut dia sebagai jembatan. Yang kedua, pendistribusi. Setelah dia virtualisasikan, dia juga yang bertugas untuk pembagian kerja dari yang telah dibentuk oleh user, jadi sesuai dengan kebutuhan user. Oke, yang kedua kita bahas tentang arsitektur dari hypervisor. Yang pertama itu ada bare metal arsitektur. Di sini kita bisa lihat si bare metal ini terdiri dari 3, yang si hypervisornya itu berjalan di atas hardware. Nah, setelah berjalan di atas hardware, dia bisa menjalankan beberapa OS yang lain. Oke, nah yang kedua ada host. Di sini kita bisa lihat hypervisor tidak berjalan langsung di atas hardware, tetapi dia berjalan di atas OS ya, operating system. Di sini kita bisa lihat setelah dia berjalan di atas OS, baru dia menjalankan OS yang lain. Ada contoh di sini, kita bisa lihat contoh dari bare metal arsitektur, ada vSphere dan Citrix and Server. Nah, kalau yang kedua di host arsitektur itu ada VirtualBox dan ada VMware. Sepertinya yang sering teman-teman gunakan itu VirtualBox dan VMware, ataupun yang akan teman-teman gunakan nanti. Oke. Kalau di sini kita bahas sedikit ya tentang bagaimana keunggulannya. Bare metal arsitektur sendiri itu dia lebih berat ya dibanding si host. Kenapa? Karena host itu dia lebih fleksibel, karena dia berjalan di atas operating system, artinya si laptop kalian atau apapun yang mempunyai operating system seperti Windows-nya, Linux-nya, kita bisa menjalankan hypervisor di atasnya. Oke, dari segi cost juga si host lebih murah seperti itu ya. Oke, sekarang kita masuk ke pembuatan dan penambahan kontainer dan KVM. Oke teman-teman, sekarang kita mau buat kontainer. Di sini silahkan masuk ke Proxmox kalian, dan di sini sebenarnya kita punya beberapa cara untuk masukkan image-nya ya. Di sini kalian bisa langsung download di sini di templates, atau kalian bisa upload di sini. Setelah kalian download image-nya dari luar, kalian bisa upload di sini. Nah, tapi di sini saya sudah punya 2. Jadi sekarang kita langsung buat yang kontainernya. Di sini untuk hostname terserah kalian. Saya mau kasih ct2, terus password. Sekarang kalian next. Di sini sebenarnya untuk SSH kalau kalian punya silahkan load saja. Nah, sekarang kalian pilih template yang tadi. Di sini sudah tersedia, dan next. Oke, jadi kayaknya cukup seperti ini saja. Di CPU terserah kalian mau kasih core berapa, tapi ini 1. Nah, di memori cukup 512 saja ya. Dan next, di sini kalian bisa pilih DHCP atau static. Tapi saya pilih static, dan DNS-nya kita bisa atur sih sebenarnya. Kalau saya mungkin mau kasih AUFF boleh, atau misalkan server DNS servernya pakai IP boleh, dikosongkan juga bisa. Nah, ini ringkasan dari kontainer yang akan buat, terus finish. Oke, di sini kalau sudah ada tulisan text OK dan stopnya udah bisa diklik, di prosesnya telah selesai. Sekarang kita create VM-nya. Sama sih, tidak jauh beda, kita bisa isi terserah apa saja VM. Di sini bagian nama, terus next. Di sini pilih image-nya. Kalau kalian sudah upload atau download, kita muncul sendiri. Silahkan next, terus start. Oke. Ini sebenarnya kalian bisa buat sendiri. Di sini kalau saya mau pakai IDE saja. Costnya sama, memorinya cukup segitu. Network, oke, configure ringkasannya, dan finish. Oke, 2 mesin tadi sudah jadi ya. Ada ct2 dan ada ini VM AUFF. Oke, terima kasih.